Eesti ja Läti liiklusjuhtimiskeskused teevad tihedat koostööd, et tänapäevase tehnoloogia abil arendada liikluskeskkond turvalisemaks. Elektroonilised liiklusmärgid võetakse laialdasemalt kasutusele mõlemas riigis. See suurendab liiklusohutust ja vähendab ajakulu nii Tallinna ja Tartu vahel liigeldes kui ka Lätis Vietseme maanteel. Elektroonilised liiklusmärgid on ühenduses erinevate teeanduritega, tänu millele on neil kuvatav informatsioon vastavuses hetketeeoludega. Oluline on teada, et elektroonilised märgid on samaväärsed tavaliste liiklusmärkidega. Elektroonilised märgid kuvavad kiirusepiiranguid, hoiatusi teeolude kohta ja muud informatsiooni, mis on juhtidel oluline. Liiklusohutuse kaalutlustel ühtlustatakse Eesti ja Läti elektroonilised märgid visuaalselt. Uute märkidega teelõikudel on suur liiklussagedus ja need ühendavad Euroopa idapoolseid regioone Tallinna ja Riia sadamate ning logistikakeskustega. Kui ilmaolud on rasked, siis märgid hoiatavad juhte teepinnaseisu muutuste eest. Näiteks kui teel esineb jääd, samuti halva nähtavuse ja tugeva tuule korral. Heade ilmaolude korral võimaldab nutikas tee tõsta kiirust kuni 110 km tunnis. Elektroonilised märgid kuvavad juhtide jaoks ka muud olulist informatsiooni, nagu ajakulu sihtkohta jõudmiseks, teetemperatuuri näite ja hoiatusi käimasolevate teetööde või ummikute kohta eesoleval lõigul. Tallinn-Riia projekt jätkab digilahenduste tutvustamist Eesti ja Läti maanteedel. Smart Investeering, parema ja turvalisema liikluse nimel.